Hello. Dam maw Zomi? Hi taka kei ka min Shalom Dimno hi. Kei mama ka pasal pen eimi hin, a Zomi hin, Tidim khua pan hin, ko Bangalore a ka sang ka lai uh ka kimu khawm in, sang ka khawm in, ciang siangtho kitenna kum 2016 kum a ka nei uh. Tuni dong Pasian hehpihna tawh kum kua sunga Pasian in tonpi. Tuni ka lungdamna pen haksatna i thuak a zong bangbang hi le zong ka omna munmun ah, ka omna mun peuh panin Pasian tungah ka lungdam ko zel in ciang Pasian na deidan in na zang zel o ka ci zel in, ka thungetna pen kei pen bangma dingah hoih ka sa lo a zong, pilna siamna tampi tak ka nei lo zong Pasian mai-ah ka thungetnate Pasian in hong dawng zel ciang, amah lo in ka mailam nuntak pen amah lo in ngaisun thei vet lo in maw, lametna nei vet lo, Pasian lo in lametna om vet kei. Tua pen lah, T. Pum Khua Thang, Sia Pum Khua Thang late lak pan hi pakpal zu bang ka khum lo zong pen ka hoih sa peuhmah ing ken, nunga zong khatvei biakinn khong a sa in, Bangalore biakinn a zong khatvei sa in, nisia la nisia la nisi mah sa zong kham lo zel hi la pen maw. Ka lungsim ah ka deih penpen ci mai ning e, ka nuntak sunga hi la pen meaning peuhmah. It's like very meaningful, this song, when I am singing, whenever, like, so much matching to with my life. Line thum li khong bek sak sawm ning e. Hi pen short video ka lak sawm i cianga. Pakpal zu bang ka khum lo zong, tuai bang ka pa hong ve in, pilna siamna ka nei lo hangin, Topa hong pampai kei in. Aw ka nunna tual niam zong le, Topa nang dinin hong zang in. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang din zang in aw. Lungdam e, hi za bek.